L'église Saint-André de Doucy-Tarentaise. Son clocher roman, seul rescapé de l'ancienne église médiévale du XIIe siècle, et dont les cloches usées ont été récemment restaurées, sonne encore le rythme quotidien du village. Le corps du bâti date, lui, comme pour bien d'autres églises tarentaises, de 1684, expression de la contre-réforme. Pénétrons dans la nef. Elle est ornée de fresques gothiques en trompe-l'œil, signées Casimir Vicario au XIXe siècle, un artiste piémontais, maître du trompe-l'œil. Sur le côté gauche, le retable du rosaire est dédié à la Vierge entre Saint-Dominique et Sainte-Catherine de Sienne, délimité par deux colonnes torses ornées de rosiers grimpants. Il est de facture naïve, typique du baroque rural savoyard, est l'œuvre de Jacques Cléran, artiste moutiérin, datant de 1708. Baptême de Jésus-Christ, peint par Georges-Marie Lachenal-Chevalet, originaire de Doucy en 1879. Au cœur de l'autel trône le retable majeur, sculpté aussi en 1698 par Jacques Cléran et Claude Marin. Entièrement doré, il est composé de travées séparées de colonnes torses ornées de pampres de vigne. En 1793, ces dorures suscitèrent la convoitise des pillards révolutionnaires. Mais un berger, selon l'histoire locale, en déclenchant une avalanche, réussit à les bloquer. Le tableau central fut réalisé par le mystérieux peintre Niffette au XIXe siècle. De façon très réaliste, il nous montre le martyre de Saint-André, crucifié en X
encadré d'étranges cariatides soutenant l'ensemble. À son sommet domine un Christ en croix central flanqué de la Vierge et de Saint Jean, avec des angelots brandissant les instruments de la Passion, clous, éponges, lances ou recueillant le sang dans des calices. Cette œuvre illustre la ferveur artistique du baroque savoyard. Une autre anecdote avant de sortir au sec et en toute sécurité, des archives évoquent les frayeurs collectives d'autrefois. En 1828, les habitants de Doucy sont obligés de sortir précipitamment de l'église où l'eau entre de toutes parts lors d'inondations récurrentes du Morel, marquant la mémoire des anciens face aux caprices alpins.